Chwng tini oro o khutung rwnani hinwi chwng bwrwi rokno ringkha. Obo bai chwng santusto ya. O khutung tini rinai. Riphano bwrwi rok khutung bai santusto ya. Bwrwi rok uansuknani nangnai bini odhikar. Bwrwi rokni odhikar tamo? Odhikarni logi bwrwi rokni kortobyo tamo? Bwrwi rokni daitto tamo? Obo bo chwng ma uansuknai. Chwng bwrwi rok ma uansuknai, chwng buma, buma hinjago. O buma rokni kortobyo tamo? O buma rokni khlaitai tamo? O buma rokni odhikar tamo? Chwng bebakno bwrwi rok ma uansuknai. Tabuk fax jug. O fax jugo bwrwi rok ganti nogo sima achugwi tongwi wnglailiya. Chini odhikar, chini manthai, chini sokthai, chini khlaithai, chwng obo ma uansuklainai. Rajnoitikni madhyome ba para amchaio, para amchaini bisingtwi ba NGO ni bisingtwi khlaiwi bwrwi rok uansugwi ma thanai. Bishes khai tabuk chwng nugwi tongo sara Tripura rajyo o. Agi tamo tongmani tabuk tamo wngkha? Chwng ulo tamo wngnai? Ulo tamo wngnai? Abono uansugwino IPFT ni demand wngkha Tipraland. Tipraland manya hwnkha hwnkhe chini identity chwng rokha khlai manglak, microscopic minority wngwi thanai. Aboni bagwi nai next generation o mwthang kwlangnani, microscopic minority hoite chwng mukto manani, identity crisis hoite mukto manani bagwi nai chwng Tipraland sanwi tongo. O Tipraland santhani bwrwi rokni bo kortobyo tongna nangnai. Bwrwi rokni bo khlaitai tongnani nangnai. Bwrwi rok bo agugwi ma phainai. Bwrwi rok agugwi phaiya hwnkha hwnkhe Tipraland ni chobao chwng Tipraland manthani chwng success wngwi manglak. Tamni hwnkhe chwng saimano bwrwi rokni phan, bwrwi rokni chubamung, agi bo chwng sio, bwrwi rok sob somoi juddo o bwrwi rokno swkang agugwi thango. Bwrwi rokno swkang kabwi, muisubu kabwi porjonto ring sawi thangwi nai juddo o thangbai marok chwng saimano. Jemon example, Rani Sengthoma, bo jokhon Rani Sengthomani kisa kok sawano, jokhon bwsai Maharaja bo uansukha je Maharajani rajyono je capture khai tongphaikha, gerawi tongphaikha choturdige. O choturdige gerawi tongphaimani bagwi nai Maharaja bo uansukha. Obo juddo khlainani thangkha hwnkhe ani soino samonto thwinai. Soino samonto thwimani slai ang kisisa jaga bagwi rimani chasio juddo khlaiyawi hinwi uansuk thani. Chini bwrwi Rani Sengthoma bo uansukha na, rajani dhormo no wngkha juddo khlainani. Raja juddo khlaiyawi obo gusona rikha hwnkha hwnkhe, jaga bagwi rikha hwnkhe, obo kecheng hinwi gusona rima se kwlaio. Juddo moji jiti thung moji jitiya, swkang juddo khlainani nangnai. Maharaj nwng jodi juddo khlainani nwng muchung liya hwnkha hwnkhe, nwng jodi nini lengrung nangjagwi tongkha hwnkha hwnkhe, ang Rani Sengthoma, ang juddo khlainai hinwi nai, bo rwsami throt chakhe rwsami twi, bini soino samontono twiwi nai, bo kok chapkha, eba meeting khlaikha. Chwng bahai khe choturdike gerao khai tongphaikha chini hano, chwng bahai khe juddo khlainai. Juddo khlainani thangkha hwnkhe bomo hai khe khlainai hinwi meeting achugwi lama prak tham, Lama kwrak thamno bagwi borok rohoka. Nwng yang thani, nwng uyang thani hini bagwi bo praksa thangwi nai, omo hai khe juddo khlaiwi bo juddo joy khlaika. Bo ha joy khlai mankha. Aboni bagwino tini Rani bini bumung aphuru upadi mano Rani Tripura Sundori hinwi nai Ranini je aphuru bo bumung manmani. Aboni bagwi tini ang sanani muchungo, tini jemon Rani kha kwthang khlaiwi, kiriya khlaiwi, sahos khlaiwi nai, chwng bo raijo joy khaimano hwnkha hwnkhe, chwngbo bini thwi bai kwrwngjak, chwng bwrwirokbo Tripura land santani, Tripura land ni andolono changri khaui bachanani hinwi nai, obo se swmai tangnani nangnai, obo se swmai tangnani nangnai, chini sukthai bhora rachino banchiri kwlangnani hwnkha hwnkhe, kusung kusung tongthai ri kwlangnani hwnkha hwnkhe, chwngbo Rani Sengthoma hai kheno rwsamwi twiwi andolon ma khlainai. Nwngno o Takarjolao swkango gari bai rwsamwi twi rwsamwi rally khlaimani, abono proman khlaio. Ei Takarjolani bwrwirok kubui kubuino Rani Sengthoma haino kwrak tongo hwnwi nai. Khajani mapha tei takhuk bukhuk chwng, tini ang oro kisisa sanani muchungo, jehetu oro flag ni kok sanani ya, hai phano ang sanai, bwrwirok, chini o bwrwirok baksa flag ni kok saimaya kuna, chini flag, chini flag hwnkhe kuphur, kuphuro chwng aro symbol basina haka, jemon IPFT rok da borok symbol basina mani hai, chwngbo symbol basina haka, risami hinwi nai. Jehetu Rani Sengthoma risami bai juddo khainai, bo juddo joy khai hwnkhe, chwngbo risami riwi Tripura land no chwng joy khainai hinwi risami chinno rio. Risami chinno ri kuphuro, bwrwirok kha kwlai, bwrwirok kha kuphur, bwkhao moila kwrwi, bwrwirok kubuino kubui swrai swrai, bini bwkhao kunu moila kwrwi hinwi no chwng ri kuphur rio. Ebong IWFT swima hwnkhe kwkhrang bai, kwkhrang bai swima maneno bwrwirok aswk khe kwthang, buphang kwthang, jemon kwkhrang tongma haino, chini IWFT swima bo kwkhrang bai sio, chwng kwthang bwrwi hinwi nai, rwsamwi twiwi andolon khainai, chwng Tripura land tubunai hinwi nai, chini o flag ni symbol bo chwng hai khe no rw. Tini chwng ma uansuknai, bwskango ADC election phai tongo. O ADC election important election wngnai. O election o guruttopurno election. O election o chwng ma nasiknai. O election o bomo hai khe nasiknai. Chwng sano tamo ADC elaka no twi nai Tripura land ma rinai. Tabuk tamni nirbachon phai tong ADC, ADC nirbachon sokpai tongo. Jodi ADC elaka no chwng Tripura land sano hwnkha hwnkhe, bwskango ADC nirbachon hwnkha hwnkhe, o ADC nirbachon o sabono pathumnani nangnai? Sabono pathumnani nangnai? Je IPFT ancholik dol ni bisingo brihotor ancholik dol, recognized party, o party uansugo, o hani Tiprasa, o hani Tripura rokno banchirinani bagwi nai, bini tongthai kwrang thanani bagwi nai, bini demand Tripura land sanwi tongo, sara Tripura rajyoni borok bo si tongo, ekmatro IPFT simino o hani bukung bararokni tongthai ri kwlangmanai, o bukung bararokni hano rokha kwlai khai kwlangmanai hinwi no sara Tripura rajyoni borok rokbo tak IPFT o bodol bodol phai tongo, norokbo ma uansuknai, nono oro Takarjala, Pekorjala, Jonmojoy Nagar, bahai khe chwng ri rohoi manai. Khumulwngo chwng pathok manai, Khumulwng proshasono pathok manai, chwng abo se chesta ma khainai. Jokhon Khumulwngno chwng pathok hoi manai, aphuruno chwng sai manai tebo kaham kwlai ADC elaka no twi Tripura land rina da riya hinwi nai, chwng tebo aphuru kai chwng khorang sahari manai, Delhi porjonto chwng sai manai. Naidi, chwng ADC elaka no twi nai IPFT rok Tripura land sai tongo. Tabuk ADC proshason IPFT ni thani nwng Tripura land rina da riya hinwi chwng Delhi thang sini manai. Aboni bagwi nai chwng ma chaitoknai ADC ni proshason wngnai IPFT ni thani. IPFT ni thani jodi ADC proshason phaikha Tripura land manai. Abono chwng ma uansuknai khajani mapha tei takhuk bukhuk chwng. Phaidi, ani ukolok bo kok sanai tongo, bara kok saya, chwng bwrwi rok bo alert tongdi, chwng bwrwi rok bo uansuknani nangnai, chini manthai, sokthai, odhikar, Nini abo jotono chwng ma uansuknai. Chwng tabuk hino kisa mano, kisa mano, manya, bo mano, ang manya. Omo hai borokni bwkhao ekta tongo. Tini chwng o khwtwng bakthani bo chwng jotono kuluk maya wngnai. Khwtwng kangsani dam le bwswk ba, haya diba? Hai phano chwng jotono kuluk ri maya. Chwng jotono kuluk ri maya maneno jara ADC o, jara nini panchayat o tongnai, jara nini oro o block o tongnai, jara nini oro o MLA tongnai, montri tongnai, obo kuluk ri maya hai se. Kuluk ri bahai khe maya, tini quota hisabe riwano. O quota hisabe goni si riwano hwnkha 100 jona, hwnkha 100 jona se ma rinai hwnkha hwnkhe. Yang mana muchungnai hwnkha aro 2000 jona. Mana khe 100 jona se hwnkha hwnkhe ba, tai mojomono bat wng thanai bile. Tini manya phano khwna manai ta. Nwng first lot to maya khe second lot to manai. Second lot to maya khe third lot to manai. Phiya ba mana singnai. Chwng hwnkhe bigra. Chwng jotono manani upojukto, manani nango, latrine manani nango, nok manani nango, rubber manani nango, pukur manani nango, bebak se manani nango. Tamni hwnkhe kwrwi, chwng kwrwi, bigra, o ha chini hini chwng dabi khai tongo, o ha chini sotteo bo chini sason komota chini thaniya. O rajyono chwng chalokya. O rajyono chalokna hinkhe phatarni borok, phatarni borok o rajyono chalogwi chwngno sason khlainai, suson, suson khlainai chwngno obohela, obohelito, bonchito, susito, lanchito khai tori rikha. Chini borok o ha chini hinphano chwng chini mote khe chwng tongwi maliya, chwng sason khai maliya. Aboni bagwino tini IPFT rok uansugwi bhabiwi oro budhijibi sikito samaj uansugwino tini oro o Tripura land ma sanai, alada rajyo ma khainai, alada rajyo hwnkha hwnkhe, alada rajyo hwnkhe chini aro mukhyamantri wngnai, alada rajyo hwnkhe chwngno ma chaloknai, chini chwngno chaloknai, alada rajyo wngkha hwnkhe aro o rajyo o jemon mukhyamantri rajyo chalokma hai, chini oro o alada rajyo mukhyamantri chwng chonglainai, alada rajyo wngkha hwnkhe oro o 66ta doptor wngnai, 66ta doptor khainani thangkha hwnkhe ek ekta doptor o 1000 kai chakri twlang khai 66,000 phaio wngkha hwnkhe ba oro o BA pass, MA pass, BCom pass omo hai simi da chakri khainai ba, tip soi rinai bo chakri khainai. Nwng MA pass, BA pass le nwng oro sweeper ni chakri khlaiya, nok phariya, filter tuiliya, bel tokya. Aboni bagwino chwng jokhon alada rajyo khlaiyano, aphuru se unnoto tamno hin, unnoyon tamno hin, develop tamno hin, aro phainai khajani ma pha tei takhuk bukhuk song. Aboni bagwi ang koboknai bwswkangni ADC election o suchar wngdi, bwswkangni ADC election o bahai khe IPFT ni yapha yaphai ri manai, abo se chwng ma chaitoknai. Bara kok saya, tini mwswk nong sitong, jora mankhai, norok bai uro teibo kok sapaiano, tei bwrwi rok norok seminar khainani bagwi nokno oro Madhya Goniamara onchol o norok kaisa seminar khlaidi, seminar khlaikha hwnkha khe tini oro kok satokmani, satokmani kok ang sao, satokya kok ang sai maya wngo, sajaknai kokno sanai, sajaya, huijaknai kokno huinai hin samani hai chini swmai tangphuruno. Aboni bagwi nai norokno onek kisu kok sanani tongo, norokbo onek kok chwngno sanani muchungo, norok sai maya. Aboni bagwino phaidi kaisa seminar khaiyano nokni o Madhya Goniamara Onchol Committee IWFT kaisa seminar khaidi, chwng oboisoi phainai, norok bai kaham hamya kok sukrubui kok salaiyano hinwi kok kwcharaino ani kok orono mwthaka. Hambai, jotono khulumbai khe.